Austatud kolleegid! Alustan oma ettekannet meeldetuletusega, millised on ühe suveräänse riigi peamised tunnused. Riiklus toetub nii-öelda kolmele vaalale, milleks on territoorium, iseseisev seadusandlus ja rahvas. Ehk teisi sõnu, riik kujundab endast universaalset poliitilist vormi, mille moodustavad rahva, territooriumi ja seadusandluse ühtsus, mille kaudu teostub suveräänne riigivõim. Kõigi nende kolme tunnuse eest seismine ja nende kaitsmine on riigivõimu kohustus. Üheski neist ei ole võimalik taganeda suveräänsust kaotamata. Oleme seda oma ajaloos juba kogenud. Täna oleme sunnitud aga tõdema, et meie riigivõim teeb taganemisi kõigis eelpool toodud kolmes aspektis. Ei hoolita ei riigi territoriaalsest tervikliklusest, piirileping, rahva säilimisest, väljaränne ja demograafiline kriis, ega põhiseaduse üleimuslikkusest. Primaarsed on Euroopa Liidu huvid ja õigusaktid. Riigi poliitika aluseks peavad olema rahvuslikud huvid ja väärtused, mille põhjal pannakse paika eesmärgid, argumentatsioon, sise- ja välispoliitika, taktika ja strateegia. Millised on meie huvid? Ja kas väärtused ja poliitika pole hoopis teine teist välistavad mõisted? Kindlasti mitte. Eesti peab seisma tegelike euroopalike väärtuste eest, milleks on demokraatia, võrdsus, rahvusriiklus ja kultuur, suveräänsus, perekonnaväärtused, moraal ja nii edasi. Kui lähtume nendest kategooriatest, siis ei ole poliitika ja väärtused vastuolus. Paraku kardetakse meil eristuda multikultuuristuvast, moraali ja traditsioonilisi väärtusi kaotavast Euroopast, mis on seetõttu ennenägelmatus kriisis ja käriseb igast õmblusest. Riiklike poliitilisi valikuid ei põhjendata ratsionaalsete argumentidega, rääkimata kriitilisest analüüsist. Tõelistele ajenditele ei viidata. Eesti huvide kaitsmist häbenetakse ja tajutakse vastandumisena ning algne suveräänsusele, rahvusriiklusele ja väärtustele suunatud poliitika on asendanud võõrastest huvidest kantud soovituste ja Euroopa Liidu juhiste kriitikavaba omaksvõtuga. Eesti käitumine on arg, pugev ja küüniline. Kõik see tekitab suuri sisepingeid. Nüüd riikluse esimesest tunnustest, territooriumist. Eesti kaitseb teiste riikide territoriaalset terviklikust, näiteks Gruusia ja Ukraina, mõistab hukka nende alade okupeerimist ja annekteerimist. Nii peabki olema. Kuid samal ajal ollakse valmis välise ähvarduseta vabatahtlikult loobuma enda territooriumist ja hülgama okupeeritud aladele jäävad enam kui 10 000 Eesti kodanikku. Esitasin peaminister Rõivasele tema ametisse nimetamisel küsimuse, kas ta kavatseb ka Eesti territoriaalse terviklikkuse eest seista. Vastus oli lakooniline, ei kavatse. Tuleb välja, et on sõnapidaja mees, vähemalt selles küsimuses. Rahvusvaheline õigus ei tee vahet, kas okupeerimine annektsioon toimusid 50 või 1 aasta tagasi. See on aegumatu kuritegu. Uue piirilepingu sõlmimine seadustab meie alade okupeerimise ja annekteerimise ning annab kinnituse väidetele, et Venemaa ei ole Eestit okupeerinudki. See loob pretsedendi, mis annab Vene Föderatsioonile kaudse õigustusega Krimmi okupeerimisele ja annekteerimisele. Eesti käitub kahepalgeliselt ja küüniliselt. Sõnades toetame rahvusvahelist õigust ja territoriaalse puutumatuse printsiipi, toetame sanktsioone, võtame aktiivselt sõna, samas lööme sõpradele noa selga ja saadame Kremlile julgustavaid signaale, et kõik nende rikkumised, kuriteod ja agressioonid pälvivad varem või hiljem heakskiidu. Kui varem väideti, et ilma uue piirilepinguta ei saame Euroopa Liidu ega NATO liikmeteks, meie suhted ja julgeolek paraneb, siis täna teame, et need väited põhinesid valedel. Oleme Euroopa Liidu ja NATO liikmed ning Läti suhted ega julgeolek ei ole peale piirilepingu sõlmimist mitte üks raas paranenud. Nüüd väidetakse, et piirileping võimaldab ehitada välja kindla piiri ja see tugevdab meie julgeolekut. Saame laualt ära ka ühe vana asja. Rohkem argument ei olegi.
Andke andeks, aga selline lähenemine on lihtsalt, pehmelt öeldes, lapsik. Ajutine kontrolljoon on ammu paika pandud, seda valvatakse ja piirirajatisi juba ehitatakse. Selleks ei ole vaja lõhkuda Eesti territoriaalset terviklikkust ja anda meile vaenulikule riigile ära maid ja sadade miljardite eest meie maavarasid. Küsimus on hoopis, miks likvideeriti iseseisev piirivalve? Ei ehitatud piiri välja varem ja lasti Pihkva spetsnaasi üksustel üle piiri imbuda ja siin diversiooniõppusi läbi viia. Tänane olukord on teine kui mõni aasta tagasi ja me peame tegutsema vastavalt sellele. Uus piirilepingega ükski aed ei tugevda meie julgeolekut. Ukrainal oli piirileping ja isegi Vene julgeoleku garantiid olemas. Meie julgeolekut tugevdaks hoopis professionaalse ja sõjaväestatud piirivalve taastamine. Tartu rahu piiridest loobumiseks puuduvad vähimadki poliitilised, majanduslikud või muud põhjused. Selmet korrutada, et Eestil pole territoriaalseid nõudmisi, peab rõhutama, et Venemaal on ebaseaduslikud territoriaalsed nõudmised Eesti vastu. Et 5,2% Eesti territooriumist on okupeeritud ja annekteeritud, täpselt nagu Krimm. Aga suu on vett täis. Kas te tõesti usute, et peale seda suuteid jätab Venemaa meid rahule? Olukorras, kus Venemaa ründab teisi riike, vilistab rahvusvahelisele õigusele, konventsioonidele ja lepingutele, on piirilepingu sõlmimine mõeldamatu. Territoriaalseid loovutusi ei tehta riigile, kes ei tunnista Tartu rahu, meie enesemääramisõigust ja kes deklareerib häbematult, et Eesti kuulub nende huvisfääri. Uus piirileping lõhnab riigireetmise järgi, sest ainus, kelle huvides see on, on Venemaa. Leping on omamoodi lakmustest tuvastamas, kes Toompeal Kremli huve kaitsevad. Olen jõudnud teise vaala ehk rahva juurde. Eesti riigi eesmärk ja põhiülesanne on sätestatud põhiseaduses. Selleks on Eesti rahva, keele, kultuuri ja suveräänsuse säilitamine ühise edu ja tuleviku nimel. Selle ülesande täitmine on kõikide avalike institutsioonide kohustus. Riigi edukust tuleb hinnata aspektist, kuidas ja mil määral seda eesmärki teostatakse ja kohustust täidetakse. Paraku ei näita indikaatorit eesmärgi täitmist. Eesti rahva säilimine on negatiivse sündimuse, väljarände, immigratsioonisurve ja teiste tegurite poolt ohustatud. Rahvastiku kriisi vastu rakendatud meetmed, vanemahüvitus, lastetoetused, vajaduspõhised toetused, isapuhkus, vanemapension ja teised pole küllaldased sündimuse viimiseks taaste tasandile. Puudu on neljandik sündidest. Tegemist ei ole kestliku vähenemisega, nagu kinnitab president Ilves, vaid eksistentsiaalse kriisiga, mille lahendamisega ei tegeleta. Puudub rahvastikupoliitika ja institutsioonid, kes tegeleks igapäevaselt rahvastiku taaste problemaatikaga. Meil on vaja kriisiplaani ja arengumudelit, mis tagaks iibe kasvu ja elu võimalikkuse kõikjal Eestis. Tuleb peatada maapiirkondade tühjenemine, toetada kodumaist ettevõtlust, noorte perede kodu soetamist, laste kasvatamist, lahkunute naasmist kodumaale, traditsioonilisi perekonnaväärtusi ja nii edasi. Meetmed tuleb kiiremas korras rakendada, kohe ja iga hinna eest. See, et meie inimeste jaoks raha ei jätku, meist rikkama Kreeka toetamiseks ja pagulaste ülekuldamiseks, aga küll näitab võimude suhtumist. Eesti rahva kestmine ei ole ilmselt oluline, sest muidu ei räägitaks lahendusena nii nimetatud uuseestlastest, kelle päritolul ei ole tähtsust. Kui kunagi elab siin Lähis-Idast või Aafrikast pärit teissuguse religiooni, kommete ja kultuuritaustaga rahvas, kes paremal juhul võib rääkida isegi eesti keelt, siis tegemist ei oleks enam eestlastega. Põhiseadus
sätestab selgelt, et Eesti riigi ülesanne ja eesmärk on hoida ja säilitada eesti keelt, rahvast ja kultuuri. Pange tähele, säilitada, mitte transformeerida. See tähendab, et ka tuleviku eestlased, meie lapselapsed, nende lapsed ja lapselapsed on samasugused kui meie, kannavad meie kultuuritraditsioone, austavad samu moraali ja eetika norme ning väärtusi kui meie. Sellise olukorra tagamine ja kaitsmine on põhiseaduslik kohustus. Tähtis osa on siin kahtlemata isamaalisel kasvatusel. Jah, rahvad muutuvad, loomulikult. Me ei ole täna sama rahvas, mis 100 aastat tagasi, kuid see on loomulik areng. See, mis toimus venestamisperioodil või mida soovitakse massiimmigratsiooni teel läbi viia, kvalifitseerub genotsiidiks. Kui ei ole Eesti rahvast, ei saa rääkida enam Eesti riigist ega suveräänsusest. Need, kes propageerivad väheneva rahvastiku ja väljarende asendamist immigrantidega, nõustusid Euroopa Komissioni poolt määratud poodiga ja keelduvad sellele ülempiiri seadmist, tegutsevad põhiseaduse ja Eesti rahva enesemääramisõiguse vastu. Sama käib ka teise riigikeele sisseviimise nõude kohta. Kolmas vaal, kiseseise võiglus. Viimase 10 aasta jooksul on Euroopa Liit liikunud jõuliselt föderaliseerumise suunas. Brüsseli otsustusõigust ja pädevusi on suurendatud liikmesriikide suveräänsuse arvelt. Tegemist ei ole enam selle Euroopa Liiduga, millesse me astusime. Me näeme, kuidas föderaliseerumine leiab ja suuremat vastuseisu ja riik riigi järel võidavad valimisi konservatiivsed erakonnad. Inglismaa püüe naasta Euroopa Liidu algallikate juurde ja suurendada liikmesriikide suveräänsust on igati tervitatav ja kahtlemata ühtib Eesti huvidega. Briti konservatiivsus on heas mõttes nakkav. Täna tuleb enamik seadusandlusest Brüsselist. Eurodirektiiv on ülim. Olgu ta ükskõik kui rumal, määraku banaani kõverust, liigitagu porgandi puuviljaks või keelaku meie põllumeeste südatalvel sõnniku laotamist, mida ükski peremees ei teegi. Selle asemel, et hinnata euroseadusi, lepinguid ja riigisuveräänsust puudutavaid küsimusi vastavalt põhiseadusele, püütakse jokskeemide abil väänata põhiseaduse mõtet, mille ülimuslikkusest enam ei räägitagi. Riigikohus tegi ESM-iga ühinemise puhul avalduse, milles kinnitas, et Euroopa Liitu astumisel rahval saadud suveräänsuse loovutamise mandaat on ammendunud. Iga järgnev otsustusõiguse ja pädevuse äraandmine nõuab rahvalt referendumi teel nõusoleku küsimist. Selle asemel loeme aga valitsuse poolt koostatud uuest Euroopa Liidu poliitika raamdokumendist, et Eesti toetab jätkuvalt Euroopa Liidu institutsioonide tugevdamist ja neile täiendavate pädevuste andmist, ehk siis Eesti suveräänsuse vähendamist. Peaminister väljendas selleks sooviga mõni päev tagasi esinedes Riigikogus. Küsin, kas riiki saab juhtida valitsus, kes töötab meie otsustusõiguse ja riikliku suveräänsuse vähendamise nimel? Suveräänsuse mõiste, mis käsitleb riigi sisemist ja välimist tegevusvabadust aegumatuna, ei ole aegunud. See, kas me oleme ja jääme suveräänseks riigiks, on valikute küsimus. Kõik sõltub sellest, mida me tahame. Kas otsustada ise enda asju, olla peremees oma enda maal, määrata ise enda oma rahva ja riigi tulevikku, või oleme kuulekad käsutäitjad ja teiste riikide, organisatsioonide ja rahvaste huvide elluviijad? Kas Euroopa Liit on suveräänsete riikide liit või föderatsioon? Lause, Eesti on iseseisev ja sõltumatu demokraatlik vabariik, kus kõrgeima riigivõimu kandja on rahvas, tähendab, et mitte kellegil ei ole õigust teha seda valikut meie eest. Rahvas ei ole loobunud enesemääramisõigusest ega riigi suveräänsusest. Valitsusel puuduvad volitused nende vähendamiseks, loobutamiseks või üleandmiseks. Meie ja teiste Euroopa Liidu liikmete suveräänsuse rikkumine ei kahjusta mitte ainult Eestit, vaid kogu Euroopat. Aitäh! Aitäh, hea ettekandja! Teil on ka küsimusi. Eerik-Niiles Kross, palun!
Hea juhataja, hea kõneleja! Teie ja ka teie eelkõnelejate jutust jäi mulje, et nii-öelda tõelisest suveräänsusest hoiabki meid põhiliselt täna eemal kuulumine Euroopa Liitu ja NATO-sse. Et siin oli kuulda, et on halb, et me jagame Euroopa õigusruumi. See sunnib meid vastanduma mõnede suurriikidega, näiteks Venemaaga ilmselt siis, et me sulandume transatlantilistesse struktuuridesse. Ja Ravooglaid soovitas otse sõnu nii-öelda kolmandat teed. Ja siis ilmselt Euroopa Liidu ja Venemaa vahel. Et Euroopas on mitu riiki, kes on olude sunnil proovinud seda kolmandat teed, nagu Georgia ja Moldova ja Ukraina. Et kas teie arvates ja teie mõttekaaslaste arvates ei ole Eesti kuulumine täna Euroopa Liitu ja NATO-sse Eesti rahvuslikes huvides? Ja kas te võimaluse korral paneksite selle küsimuse uuesti rahvahääletusele, mida te siin olete välja pakkunud demokraatia kõrgeima vormina korduvalt? Et mulle tundub, et te ei kuulanud absoluutselt seda, mida nii mina kui ka eelkäija kõneles. Me kumbki poole sõnaga ei maininud NATO-t, me kumbki ei rääkinud sellest, et NATO-sse või Euroopa Liitu kuulumine tähendaks seda, et Eesti ei ole suveräänne vabariik. Paluks selliseid väljamõeldisi mitte meile suhu panna. Loomulikult me tervitame, mina tervitan kahtlemata Eesti kuulumist nii Euroopa Liitu kui NATO-sse. See on äärmiselt vajalik, see on äärmiselt hea. Küsimus on ainult selles, kas Euroopa Liit on see ja selline, milleks ta loodi suveräänsete riikide liit või on ta liikumas föderatsiooni poole. Selles on küsimus. Loomulikult igasugusesse liitu ja organisatsiooni kuulumine tähendab mingisugust teatud suveräänsuse loovutamist, mingite volituste andmist, see on loomulik. Aga kõikidel nendel asjadel on oma piir, millest ei saa üle minna, see on see punane joon, millest alates tekib küsimus, kas riik enam on suveräänne või ei ole. Ja me räägime sellest piirist. Ei maksa siin mingisuguseid oma nägemusi meile suhu panna. Aitäh! Peeter Ernits, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja ja ettekandja! Ma küsin lühidalt, kuidas teie meelest oleks võimalik säilitada nii-öelda reaalset suveräänsust Euroopa Liidu liikmena Eestil? Aitäh! Ega siin mingisugust keerulist sellist retsepti ei ole. Eesti peab käituma, Eesti peab tundma ja teadma, et ta on iseseisev suveräärne riik ja Eesti riigi esindajad, valitsus peavad sellest lähtuma. Eesti ei astunud Euroopa Liitu ega kuskile mujale klausliga, et me võtame automaatselt üle kõik mingisugused jutumärkides väärtused, mingisugused tingimused, ettekirjutused, vaid me astusime sinna suveräänse riigina ühena teiste suveräänsete riikide seas. Ja me peame selle vastavalt sellele käituma. Meil on ju eeskujusi olemas, meil on Inglismaa, kes püüab naasta tagasi Euroopa Liidu põhiväärtuste juurde. Neid riiki on teisigi, nii et me ei oleks sugugi üksi, me ei oleks üldse vaja karta, et meile vaadatakse viltu, pigem hakatakse viltu vaatama hoopis siis, kui me oleme kõigega kriitika vabalt nõus, kui me täidame kõike, mida meile öeldakse ilma enda rahvuslike huve arvestamata. Aitäh! Martin Helme, palun! Aitäh, härra asespiker, hea Henn. Eelmisele Eerik-Niiles Krossi küsimusele ma viitaks, et kolmas tee on ka Šveits ja Norra. Aga peatused pikalt piirilepingu teemal oma ettekandes. Ja eilses infotunnis välisminister Kaljurand korduvalt kinnitas, et meil on piirilepingut vaja, sest meil ei ole praegu piirilepingut Venemaaga. Kuidas sa kommenteerid seda? Meil ei ole ja meil on vaja. Aitäh! Siin on raske teisiti öelda selle kohta, kui see on tegemist on puhtakujulise valega. Tartu rahuleping kehtib
Tartu rahuleping on samas ka piirileping ja Tartu rahuleping on ÜRO kehtivate rahvusvaheliste lepingute registris kirjas. Seda võib igaüks kontrollida. See, et Venemaa ühepoolselt väidab, et ta seda ei tunnista, ei tee Tartu rahulepingut kehtetuks. Viini konventsioon ei näe ette mingit võimalust sellest taganeda. Venemaa ei ole ka seda mitte iialgi ametlikult teinud. See on ainult retoorika, et nad ei tunnista. Nii et, et ükskõik millise lepingu ühe poole kinnitus, et teda see ei huvita, ta ei tunnusta seda, ei tee lepingut tühiseks. Nii et meil on kehtiv piirileping olemas, rahvusvahelise õiguse järgi kõik need okupeeritud ja annekteeritud alad kuuluvad Eestile. Eesti taasiseseisvumisel taas tunnustati meid kõikides Eesti Vabariigi tunnustes kaasa arvatud Tartu rahulepingu järgne territoorium. Nii et, et kõik need väited, just kui meil ei oleks piirilepingut, me peame midagi uut sõlmima, need on täiesti alusetud ja täiesti laest võetud. Aitäh. Raivo Põldaru, palun. Aitäh, härra eesistuja. Lugupeetud esineja, selge, et kavandatav piiride mahapanek on territooriumist loobumine ja ju me ei suutnud või ei tahtnud siis paremini esineda. Aga mind huvitab meri. Missugustel nii-öelda mõõtmetel esimesel Eesti ajal meie laevastik suutis liikuda ilma, et oleks kellegagi vastuolusid tekkinud kaasa arvatud meie allveelaevad, et kuidas me merel nüüd siis niimoodi tänapäevaseks tegime piiri ja omal ajal oli ta missugune? Aitäh, oskad midagi öelda? Jah, kõigepealt meie oskustest piiri läbirääkimistel siis fakt on see, et Eesti taasiseseisumisel asus Venemaaga läbirääkimistel just nimelt Tartu rahu piiride taastamise nimel. Mingil hetkel, kus suures muuses Riigikogult volitus ja mandaate küsimata, võttis valitsus vastu teistsuguse otsuse loobuda meie osast Eesti territooriumist. Ja mina käsitlen seda täiesti ebaseadusliku tegevuse ja otsusena oma volina. Aga mis puutub merepiiri, siis jah, tõesti, Eesti ajal ei olnud merepiir täpselt sätestatud. Küll olid aga tol ajalgi olemas erinevad meresõidukonventsioonid ja reeglid. Ja hilisemal nõukogude ajal määrati Eesti NSV piir Soome lahe mediaan joonele, keskpiirile. Ja nii ta toimis ja ÜRO mereõiguse konventsioon kehtestab täpselt, millised on siis kaubalaevade läbisõidu õigused, nii rahvusvahelistest vetest, seal ei ole piiranguid, aga eriti ka just nimelt rahvuslikest territoriaalvetest, millised on sõjalaevade läbipääsu tingimused ja selles suhtes mitte mingisuguseid probleeme ei ole. See on rahvusvaheliselt sätestatud. Kui Eesti iseseisvus, siis see ENSV-aegne piir jätkus, ei olnud mingeid probleeme, kuni siis president Meri eestvedamisel Eesti tegi siis vabatahtliku enesepiirangu, mida siin samas puldis siis kaitses toonane välisminister Trivimi Velliste, kellel siis, ma soovitan teil kõigil huvi pärast lugeda seda stenogrammi, kus püüti siis Riigikogu liikmete poolt küsida ja aru saada, et mis põhjusel me siis nüüd tõmbame enda piiri tagasi. Eesti tegi ka Soomele vastava ettepaneku. Ja ega seal ei olnudki mitte mingisugused muid argumente, kui lihtsalt see, et see on meie vabatahtlik enese piirang. Tegelikult, eks me teame ju küll, kelle kasudeks sellised vabatahtlikud enese piirangud on, sellepärast ainus riik veel, kes siis niimoodi tihedalt läbi sõelub, on ju Venemaa ja rahvusvahelise õiguse järgi oleks ta pidanud iga kord meid informeerima, kui tema sõjalaevastiksid läbi sõidab, tema allveelaevad oleks pidanud vee peale tõusma ja nii edasi. Ilmselt siis leiti, et
selline lahendus on kellelegi parem. Kas Eestile nüüd oma territoriaalvete vähendamine parem on? No selles ma väga kahtlen. Aga mis puudutab nüüd uut piirilepingut, siis võrreldes ENSV-aegse piiriga me loovutame Narva lahel circa 350 ruutkilomeetrit seda territoriaalmerd, mis kuulus nii ütelda ENSV-le. Kui me muus piiris järgime Stalini poolt paika pandud ENSV piiri, siis minul tekib küsimus, miks ei teeme seda siis merel? Ma loodan, et ma vastasin. Aitäh. Jokka Valender, palun. Aitäh. Et eelnev kõneleja arvas küll, et rahvasaadikud võiks oma suu kinni hoida, aga ma isiklikult arvan, et suveräänse riigi juurde siiski kuulub avatud aruteluga parlament. Ja kuigi vahel on raske kuulata ettekandeid, siis ma arvan siiski, et suletud suud on väärtus, mida me pigem ei saa jagada. Me peame suutma teineteisega rääkida, kuigi seisukohad on erinevad, muidu oleme tõesti kadunud. Et EKRE rääkis täna Suurbritannia peaministrit David Cameronist kui suurest eeskujust, kellega EKRE-l on side. Cameron on selgelt välja öelnud, et Ühendkuningriik toetab lausa samasooliste abielu. Küll aga Putini Venemaa lahistatakse jõuliselt samasoolisi paare ja suletakse suid. Milliseid väärtusi lisaks samasooliste paaride ahistamise õigeks pidamisele jagab EKRE Putiniga? Aitäh. Ma ei oska öelda, kust võtad sa seda, et me jagame Putiniga samasooliste paaride ahistamist. Ma ei oska sellel küsimusel vastata. See on täiesti meenevaldne, see on provokatiivne. Aitäh. Ei, meil ei ole mitte midagi sellist. Ma ei hakka aega ega teiste kolleegid aega sellise asja peale raiskama. Tänan. Juhan Parts, palun. Aitäh. Väga hea ettekanne. Praktiliselt üsna keeruline on nõustuda, kuna see ideoloogiline platform ei ole teil ju niivõrd Briti konservatiividega, isegi mitte Orbani Fidesi, vaid ikkagi politoloogiliselt pigem selle jobiku kanti minel, suhteliselt segane ja nii edasi. Ma võtaks teiega arutada Euroopa föderaliseerimise tendentsi. Praegu jaotatakse Euroopa eelarves ringi umbes 1% Euroopa rahvuslikust kogutulust. No föderatsioonist rääkides tõsiselt, 10% ka nii-öelda rahvusliku kogutulu peaks ümber jagama. Ilma rahalise ressursita ei ole mõtet rääkida föderatsioonist. See on selline nii-öelda soov mõtlemine või teatud põhjendamatu alarmism. Ja minu küsimus ongi teile, arvestades teie sügavaid teadmisi, et kus me võiks rääkida föderatsioonist Euroopa puhul, kui palju peaks sellist rahvusliku kogutulu ümber jagama siis nii-öelda läbi Brüsseli, et tõepoolest me võime hinnata, et tegemist on föderatsiooni poole liikuva ühendusega. Aitäh. Juhan Parts on täna esinenud suurepärased diagnooside panejana. Noh, jah, omamoodi lõbus. Aga mis puudutab nüüd seda küsimust, siis ega föderatsioon ei seisne mitte ainult rahade ümber jagamises. See ei ole sugugi föderatsiooni peamine ega olulisemaid tunnuseid. Föderatsioonil on väga palju muid aspekte. Eeskätt on see otsustusõigus, liikmesriikide suveräänsuse küsimus ja nii edasi. Just see, millest me täna oleme rääkinud kõige rohkem. Ja me näeme viimaste aastate jooksul täiesti selgelt, kuidas Euroopa Liitu on sihikindlalt suunatud föderaliseerimise poole, on erinevaid pädevusi riikidelt koondatud Brüsselisse ja see tendents, ja sellest räägitakse ju varjamatult, see ei ole kellegi saladus, et eesmärk on föderaliseerumine, aga samas me näeme ka tänapäeva Euroopas, et täpselt samamoodi nagu see pressing föderaliseerumise poole kasvab, nii kasvab ka
vastuseis sellele, nii et tegelikult ma hästi ei usu, et see läbi läheb. See viiks Euroopa Liidu lagunemiseni. Aitäh! Aitäh, austatud ettekandja, küsimustele vastamist ja aeg on läbi. Ma vabandan saadikute ees, kes ei jõudnud oma küsimust esitada. Aitäh!